Oras manihita sa luhod na, tabada di maruhan ang pikirata lato mangihon na hata ni debata, martangi ang mahita. Dami ni debata na sumurong siyan sa luhod na ruha. Ima na mga ramuti ati-ati doho pikiran muda, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amin. Hurin itu hatta tatangi homma hata ni debata, nagabi turpu jamita, di minggu pawaluhod dong Trinitatis, di tanggal 7 Agustus tahun 2022. Init sian buku Psalmen bidu 50 ayat na perjulu rodi ayat na paonopon. Sono maridaw disi. Edde sian si asap. Makulindo di pata jahuba. Jala martikting tutanoon. Sian habisaran tolhas rodi hasudutan. Sian sion si tuan ni hinadingkan marsinodang di pata. Sanarodo di batatta, jala dang tagamon hohomi bana, di julona do api madilat-dilat, jala ronggur nagugos itu tu humaliang ibana. Di piodo akal angit sian gijang, rodi tanoon, asa di uhum bangsona. Papungu hamuma tuau aka nadaulat marroha, aka namar badan, tuho tau marhiti-hiti pilihan. Jadi, di bari tahun akal langit mahati kuranna, ay para di batado paguhum. Idu sahatna. Hawa karongan nagabitupin na jamita di tikyaw nima, di batado panguhum. Dongan sa porsyaon, Psalmen bidu 50, ima psalmen na sinuraton ni sahalak na marguar si Asap. Ima sahalak Lewi, na pinindit ni Raja Daud, laho manguluhon pare deon dinamamuji guarni di bata. Ia si Asap ima sahalak na dolat marroha, si tong jaladinggad do parangena. Mangihutton na tersurat di 2 Kronika bidu 20 ayat 30, di guari do iban sahalak Koseh, manang partodong, manang pelihat, ima sahalak na marnapuna selehon-lehon na siya di bata, na buhay marnida aka panuirangon na ng masa di partikian na pagihot. Marperdumuat tusima, laos di patariason parpesalaminoddo, parnidaan diaka na ng masa, so nga dia dua hadriyon na di bata, na marahwaso de sardok portibyon. Ibano di bata na sumurong, jala ibana do, di bata panguhumi. Hama karungan dia tidak kon perpesalmen do sogo dia di batana setotong manguda de portibyon. Nama kuling do di bata jala martikting Allah berbicara dan berseru. Nama kuling do di bata jala martikting sian habicaran tolhas tu hasudutan dari timur ke barat. Lapatan na sadok isini tanon nasa natin panay sa luhutnay di bagasan panggunggumiyon ni di bata Jahuba. Suang soni manang huta Sion, Jerusalem, huta naulii, masinodang do huwaso ni di bata desi. Di Sion do, di bahot di bata hatana tubangsona Israel. Jala di bagasan hatana itu, di patolohas di bata paruhuman na tuwaka natakang baruha. Asa saluhut pabahenan ni di bata na pataridahod dirina di guari doi Teofani manang hapatar ni hadirion ni di bata di sadok portibyon. Ia haroron ni Tuhani dang arong nabuhi mga batisa. Api ng ronggur nagugos ito tuduay makaliang ibana. Api ng rongguri ima nagabisada tulusan na patuluhon huwasona. Di ayat 4 didukhatan itu hatta di piru akalangit sian gijang rodi tanoon asa di uhum bangsona. Dengan sa porsyaon ima gubara parnidan ni parpesalmen di haroron di bata paguhubi. Totu arong dua lanak. Basa pola di patariason parpesalamenon tu bangsa Israel ima taringot tu di bata paguhubi. Marbocir mai
sian pangalahon di bangsa Israel diujui, na sopatu papar sobaw na dinggat tu di bata. Mulut ajahan di ayat 14, dirok dudisi, pilihon matu di bata hamalateon, jalagarari ma akka baga-bagami, tu natu bepul. Sada si paingot do tu nasida diujui, na somarsitu tu nasida pasahat ton pilihan natu di bata. Ujui ditikina pasahat tu pilihan na nasida, dang arong rohan na ulo madok mulihati. Jala dang arong museli si rohan nasida na ulo manggarar aka baga-bagana nang dung hiya di urehon nasida to Tuhani. Akup ni gudang aka pangalaw halun labon na binahin nasida diujui. Aka na suding gapi di ulon nasida do. Do di aka hataw na suding gapi di hataw nasida do. Asa omma hamakadungan nagabi rumang niya kahajahaton di bangsui. Ubahin di paingot na sida. Siyan edde pasalaminon. Laho batu paparsobaw na rin gato Tuhani. Asa unang songgop rimas ni Jehuba to na sida. Hamakadungan na pinarhamal di bagasan guar ni Tuhan Yesus. Buhado di parungulot na sunayngon. Nga siula akadening gak kita. Morotungpe di terpukau di sesuai bangsa Israel asa marpangalahu na dingkan na sida jela biar mina Jehuba las apit do terpukon di partikiasta sinuain ala ni unang maniang rohatta di huasoni Tuhani unang di dok rohatta ala di pertibiod de pehita gabi senang lomo-lomota yang kototta do babua ditatap Tuhani do sudi akan ataulahon siapa lagi tanda hita do na subuhi takas pardida Tuhani di habang sana. Alay Tuhani takas do ditatap pita siyan habang sana Anani akan adinggama na iko taulahon di pertibion. Dongan sapor siyaon na mangihot na teda sa turpuko ni ma na jujuru Tuhani diaka na dolat marruha. Aka na marpada doho Tuhani siya na mangula patik ng hatanay. Sa luhut akka nadulat marroha. Ido na dapotan tupal hangulua siya Tuhani. Dang arong nabuhay mga lehot tupali. Tuaka nadulat marroha. Yasohoran di bata. Takas duwe didok di ayat 6. Jadi di baretahon akalangit mahatikuran na ay apala di bataro paguhum. Molo tabadumu tu epistel minggu di Matius bidu 24 ayat 45 huruf di 51 idok disi taringok tu naposo na haposan jalan na setia ido na dapotan tupal na uli siyan idukna alay na poso na jat ho na uhumad do ibana ujung na di dabuhom madu ibana paruhuman di si mamasa angguk dohot patungoripon hamu akadungan sapor siyaon asa dison ikko ningotot taro pa buah hita sa luhut na akana prosyede tu hatay tarjudo asa marda punahon pangalaho na biar meda Jehuba. Muli dirok biar meda Jehuba totu tahagigihom ma sadok akan ajat. Di partikyan na parpuryaon jojok do taida pangalaho ni halak na sumarhabiarabe tutuhani. Diula maragam niya kana sudingkan. Dang arong biya dihabiyari Tuhani. Mulusok na sabastorohana dang sigas-sigan ng bahin akan nasudinggan. Gurang dua halak ditikyaon na masilomo-lomo na nang main hakim sendiri. Nagugo mga rupa manang manindas akan nabugos. Ujung na gabi masikro jalan marliama akan nabugosi. Ra didok rohan yakka natakang rohaido suarong mangiday. Napeting buhay iba na salamat. Napeting buhay iba na sonang. Tunggulang do tahe, halak na marsikor, binahin ni hajahaton yakka parjahati. Sipatan yan, longang dorohatta, mga piyad do hita, marnidang ngurun yakka parjahati. Naso, marhabiaran, to di bata. Asa di son di paingot to hita humakadungan, marnapunahon biar beda Jehuba. Jala marhatapotton pabuha di bataro paguhum na sitong. Molutong pero akka pangilairan ni Portibion na baik kita asa mangula na sudinggan so tung taihut to ni so tung mago hita. Murutibak ke Tuhani do hita
gabi sibuan hadingganon, sibuan hadameon, sibuan hasadaun, sibuan laseroha, taulahum may. Asa marhasonangan kita, doa kadungatta na humaliak kita. Damang dinang dokar sa pursyaon, titik kina perpudiaon ta begido barita na masa, tarengot tu Brigadir J. Tarsongkot jalasay suku-suku doro hatta diak ka namasay. Tangyak tanyan, naing manyan jonjong uhum hasito kani. Di barbisuhi tu hanima, jalir bargugui tu hanima, saluhut akka panguhum, uluan dito nga ni pangsut taon, asa jonjong hasito kani. Jala asimaruhan itu hatta, tangyakta, dilihot tu hanima, gogo ng pangapulion, tu sadok akka keluarga, na marhamu di ruha. Imahama karukan, na masa di pertikin na parpulion, tapagiduhon tu hatta, patuluson, saluhut na, laho, makatidakon, hasitongan, dito nga tungan ni namasay. Hawak karungan, sa hapursyaon di bagasang guar ni Tuhan Yesus, eddi ni parpasalaminon, naing ma gabisada eddi di hapursyota, na mangajari hita, asa makapusi di bata, nagukhuwaso, jada panguhum na sitongi. Las hobar may tu hata hapursyotay, pabuha tu hata Jesus do, panguhum naro, diari na parpudii. Dang arong na boto sa dihari, haron ni tu hatay. Lah manguhumi hita sulpa. Alay, natung sada hasitongan do hamu karungan, na ikumasa do ari paruhumani, tu sudi jolma, na mangududu na mati, uhungonda do, hobartu ulaunda. Diari na parpudi, baheron na persirangan di hanak na porsia, dohot na so porsia. Manang isi na porsia di Tuhan Yesus, dapotan hanguluan na manotong maibana. Manang isi na so porsia di Tuhatay, dapotan uhuman ma ibana. Di mata pilit, toto tapilit ma, maka porsia ni Tuhan Yesus, siya nasaruha ng pabahinata. Hawak karungan takas do tersurat di 2 Korin 5:10 didok disi ay ikon gabi patar bedo hita saluhutna sugut di jolo ni habangsa paruhuman ni Kristus asa di jalobe hobbar tunan ulana dagan di perdagingon manang nadingkan manang narwa atong hawak karungan sa pursyaon di bagasang guar ni Tuhata Yesus bijan arong dupitiki na lehon do Tuhata itu hita. Semarsi tutu mahita majakon Tuhan Yesus di bagasang ulut taon. Jala taulahum ma akka nadinggan. Tapasiding ma akka nasuturi. Tahaholongi ma akka dungatta jolma. Tapatuwa ma parsubaon dohot pilihan nadinggan tutuhani. Tapasahap ma sa luhut ni siyan roha mauliati mardungaton parsitutuon laho patupahon na dominggan ben sangap di Tuhani. Atong soba ma di bata Jehovah di bagasang guar ni Tuhata Yesus Kristus. Jala habiari ma di bata Jehovah ay ibanado di bata paguhubi. Amin martang yang bahita. Pinuji pinasangap baguar mo ali di bata na marhuwaso di bata paguhubi. Di bata no sobahami di bagasan guar ni Tuhan Yesus. Hasod dagi maruhan ang pikiran nami. Asa totok kami li Tuhan, baka po si jala mangihuton Tuhan Yesus, nagabi Tuhan Raja, jala si Pangulo kami. Pargugoy kami Tuhan. Manangihon, uhum hasitongani. Jala mangulahon hasitongan. Bayan sangat lugar mo dito ang atungan ni Portibyon. Ay hoda di Tuhan, si hokop kami, hoda di Tuhan di pada Jehovah. Panguhum nasitongi. Masangap baguar mo di bagasan guar ni Tuhan Yesus. Jalo matang yang namyon. Amin.